Concernant les procédures pour le classement, xaṭer ur ẓriɣ ma tesliḍ-d i yemma-k, puisque kečč ahat i yetebɛen auprès de dossier, anda yessaweḍ? Écoute, di tazwara, uqbel ad d-hedreɣ directement ɣef le classement, ilaq ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa. Ula dagi akk i seg les réseaux sociaux, ula d yiwen deg-sen ur d-yewwi tabrikt s axxam n Lwennas. Ula d yiwen deg-sen ur d-yewwi, isem-is, taberwiṭ, ula d yiwen deg-sen ur ixelleḍ, isem-is, ssima deg uxxam-nneɣ. Tfehmeḍ-iyi-d? Axxam-agi, Lwennas asmi t-yebna, yefka-d tixxamin, taxxamt i jeddi, taxxamt i yemma, taxxamt, isem-is, i jidda, sɛan akk tixxamin deg uxxam-nni, u widak i ixeyḍen abiṭun dinna, widak i ixedmen trisiti, widak i ixedmen ssima, widak i ixedmen, isem-is, amek i s-qqaren, tibrikin, ttwaxellṣen akk. Ulac win i ɣ-yettayasen, win d axxam n Lwennas Meɛṭub, mačči d wigad-agi iseglafen di les réseaux sociaux a ɣ-d-yinin acu ilaq ad s-nexdem i uxxam-nni. Parce que ur ɣ-ttayasen ara. Argaz-agi mačči yewweḍ yeɛfu Rebbi yehlek deg wusu, d anwa, d anɣa i yettwanɣa. Imi d anwa, d anɣa i yettwanɣa, qqimen-d imawlan-is, ur d-qqimen ara wiyaḍ. I yellan, i s-yettalasen i Lwennas Meɛṭub-agi, llan tlata yiɛbad, u yiwet deg-sent tewweḍ yeɛfu Rebbi, snat-agi d-iqqimen, ttayasent, et pas de la même manière. Yiwet tettayas double ɣef tayeḍ, pour pas rentrer dans les détails. Donc mačči d yiwen i yellan ur yexdim acemma deg uxxam-nni ay d-yinin amek ay yeddu, neɣ amek a ɣ-d-yinin amek ay yeddu. Ad d-uɣaleɣ armi d awal-nni n Racid-nni, neɣ n xayi Racid, d leqder-is amezwaru. Tura kan ad d-uɣaleɣ ɣer les procédures administratives. Les procédures administratives, elles ont été entamées par ma grand-mère et par ma mère, parce que c'est elles les principales ayants droit de ce monsieur. Et elles ont tous les droits. Et personne ne peut les arrêter. Et personne ne pourra les arrêter. Elles ont décidé de faire un classement n uxxam-nni, akken i texdem twacult n Crif Xeddam i uxxam n baba-tsen. Akken i yexdem, isem-is, tawacult n Ɛebban Remḍan i uxxam n Ɛebban Remḍan. Akken i texdem twacult n Krim Belqasem i uxxam n Krim Belqasem. Akken i texdem twacult n Faḍma n Sumer i uxxam n Faḍma n Sumer. Ur fhimeɣ ara acimi arbaɛ-agi ur yettayas deg wacemma, ula di tmurt-agi semḥen di tmurt-nsen, semḥen deg yimawlan-nsen. Imawlan-nsen di tmurt-agi ṛwan laẓ. A ɣ-d-yinin amek ay yeddu uxxam-agi neɣ amek ay teddu tmurt-a. Akken ad k-d-kemmleɣ awal, acimi axxam n Lwennas yuɣal c'est une polémique, alors que axxam n Sliman Ɛazem yenza waḥed xemsa iberdan di tmurt deg wacu llan dinna nitni. Llan hnan dinna, ẓran anwa d axxam n Sliman Ɛazem, ẓran acḥal yeswa, ẓran anwa t-yuɣen, ẓran kullec. Nitni ay d-kecmen syenna ɣer dagi, ay d-inin amek ara teddu uxxam i yebna xayi, s tidi-ines, s leɛtab-is, s kullec. U il ne faut pas oublier, axxam-nni asmi yettwabna, tella Ǧamila deg uxxam-nneɣ, d tislit-nneɣ. Ula d nettat akked imawlan-is sɛan awal dinna. Parce que ula d nettat tameṭṭut-nni, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ya Rebbi iqsan-as di lǧennet, xas akken tɛawed zzwaǧ, ula d nettat teɛteb deg uxxam-nni, neɣ tinna, ad tt-nettu neɣ amek? Yaxi d nettat i iɣennan, yenna-ak, axxam-nni nebna akkenni, ḥesbet yeɣli ma di sin ur t-nezdiɣ ara. Ahna. Salem, dagi ur k-wufqeɣ ara akken ad sɛeddaɣ après imeddukal-nneɣ. La, mi dagi ur k-wufqeɣ ara, parce que tella tmeṭṭut-is i leḥsab daɣen. Xaṭer tura yezmer ad d-iruḥ yiwen ad k-yini d ayen. Mi daɣen tameṭṭut-is tella di leḥsab, les contrats n classement-agi. Amek ad tt-neḥseb? Tameṭṭut-is d tajalt-is, ass-a n wussan. Tajalt nekk deg uxxam n medden, isem-is neɣ seg uxxam n wergaz-is, ur tt-ssineɣ ara deg uxxam n medden. Tajalt-is, awufan, asmi yewweḍ yiwen ad s-yeɛfu Rebbi, imi yettwanɣa, ad d-truḥ s axxam-nneɣ. Nettat textir abrid nniḍen. Je ne suis pas là pour la juger et je ne vais jamais remettre en cause le respect que je lui porte en tant que tameṭṭut n xayi. Mais puisqu'elle a pris la décision d'aller vivre ar s imawlan-is, neɣ ad teṭṭef axxam weḥd-s di Fransa, ad yesɛi Rebbi fell-as, ur d-sekcam ara iman-is ar uxxam n Lwennas, parce que axxam n Lwennas, tura kkren-d yergazen, d lweqt iɛedda, ça fait 25 ans segmi yemmut, akken asmi yemmut Lwennas, aseggas di leɛmer-iw, tura kkren-d yergazen nniḍen, tekker-d une nouvelle génération. Ayen yeɛnan axxam n Lwennas, elle est minoritaire, ce n'est pas à elle de nous donner des conseils, yak d-rnuɣ tayeḍ, elle nous a attaqué en justice plusieurs fois ɣef uxxam n Lwennas, elle a toujours perdu. Même avant qu'elle ad temmal ar s arbaɛ-agi. D acu les procès texdem contre axxam n Lwennas? Xaṭer des fois ma ad tehder akka, Yasir. Yiwet tikkelt nexdem des rénovations deg uxxam, ma yi-d-yefka Rebbi ad s-t-id-ḍefreɣ, c'était 10 ans en arrière, 10 neɣ 12 ans en arrière. Naɛam. Elle a fait une procédure en justice, deg wacu elle s'est plainte du fait qu'on a rénové l'étanchéité, le Pax, le jugement, ɣur-i, yiwet ad t-id-publier. Ila wasmi twalaḍ taǧǧalt aṭaki axxam n wergaz-is ɣef rénovation n wexxam, lmuhim, tura ur nettkecmem ara di les détails imeqqranen, mazal l'occasion d wacu ad nehder lecɣal-agi. Nekkini, acu, axxam-nni, segmi yewweḍ yeɛfu Rebbi Lwennas, segmi yettwanɣa, armi d ass-agi, d tawacult i iṣerrfen fell-as, d tawacult i t-izedɣen, d tawacult i iɛetben fell-as. Netta tura, si elle veut s'opposer au classement, il faut donner une raison valable. Il ne faut pas s'opposer pour s'opposer. Ɛna wali war, écoute les autres invités.